Voilà, donc tout d'abord, je vais mettre du fond de teint. Un petit peu de fond de teint sur le visage. Faire un effet bronzé. On étale bien comme il faut. Voilà, bien comme il faut. Ensuite, on met un petit peu d'anti-cerne. Après, on met du crayon. Crayon noir. Alors moi, j'en mets aussi au-dessus des yeux. Et sous l'œil, sur la paupière. Et j'en mets au-dessus. Et moi, je fais ça comme ça s'écaille un peu plus le visage. Alors, comme j'ai dépassé un peu au-dessus, je prends un bout de coton. J'enlève le trop. Voilà.
Je vais mettre du comme ça maintenant. Voilà. Ensuite, ici mes lèvres, je mets du comme ça. Du comme ça. Moi j'en mets 3 parce que ça dure pas, sinon ça tient pas. Je vais reprendre un petit peu ma palette. Je mets du orange. Moi je prends un bout de ça pour enlever le surplus de rouge à lèvres. Je pince. Voilà. Voilà. Je me maquille comme ça, moi. Après, celles qui me regardent et ça leur plaît pas, et bah. Après, chacun fait comme il veut. Mais moi, je mets pas qu'un stone de peinture sur le visage. Ciao!